ashitse ku nkombe yo hakurya mu gihugu c'abagadara, Yezu asanganirwa n'abanyashitani babiri bazukurutse mu mva. Bari bacitse inyamansa, nta muntu yubahuka kujana iyo nzira. Baca basemerera ngo, mbega dupfiki mwana w'Imana, mbega wazanywe ino no kutudurumbanya hataragera. Hagasangwa hafi yaho hari ubusho butari buke bw'ingurube zaharisha. Nyamashetani aramusaba ngo, niwatwirukana uraturungika muri burya busho bw'ingurube. Nawe ati, gende. Avuye muri abo bantu yinjira muri nyangurube. Bwa busho bwose buvaho bwarisha bwita mu kiyaga, buhonera mu mazi. Abungere nabo barahunga, bashitse mu gisagara barigana vyose na bimwe b'abanyashitani. Igisagara gihagurukira rimwe kuraba Yezu ngo bamubone, baca bamutakambira ngo abavire mu gisagara cabo. Dushemeze ijambo ry'Imana. Umurushwa yatabaje Imana iramwumvira. Bakunzi b'Imana, hari ibintu bimwe bimwe bishika mu buzima bwacu ariko byavuye kuri twebwe, kubera ubugaba bwacu, kubera ibicumuro byacu, kubera ukwihuta gufata ingingo. Umuntu akiha inyishu atarindiriye ko Imana imwereka umuco, akigira ati reka hari naho byoba ari ibi. Ariko muri uko kwiha inyishu ugasanga ibivuyemwo si byiza. Rimwe na rimwe rero umuntu agaca atangura kwidoga, agaca haduka ishari, inzigo, ugwanko mu bantu. Tuzirikanye kino gisomwa ca mbere, turazi ingene Iburahimu na Sara Imana yari yarabagiraniye isezerano ko bazovyara umwana, ariko byaranse ingene bihanganira isezerano ry'Imana. Niko kuja inama mu buryo butari bwo bw'uko Iburahimu yovyara kuri Agare. Ibyo byose babigiye inama na Sara, hanyuma biraheza biraba. Agare aribaruka umwana Ismaeli. Rero niko kuko Sara handurutse inzigo kubona inshoreke yiwe ifise umwana nawe ataramuronka. Niko kugira inama umugabo wiwe kugira ngo yirukane kino kibondo. Twavyumvise ingene Agare n'ikibondo ciwe Ismaeli birukanywe. Ivyo rero ni vya bindi ariko ndavuga yuko tutarindira inyishu y'umukama. Twitwa ngo turasenga, mugabo muri ico gisabisho hakurindira yuko Imana ariyo itwishura, itwereka umuco, tugaca tunyaruka gufata ingingo. Twumvise ingene muri uwo muryango wa Iburahimu handurutse ishari, handurutse ishavu. Bane bavukanyi, muri byose twame twitonda, muri byose ntitwihute, tugende bukebuke kuko umukama ari kumwe nawe. Mu byucamo byose umukama araguhagarikiye, arumva amarira yawe, arumva igisabisho cawe. Rindira isaha y'umukama igere, nayo iheze ikwishure. Ntiwihute,
kuko uwihuse ngo abyara ibihumye. Ugende buke buke uri kumwe n'Imana. Iyo Mana niguhagarikiye, nigukomeza naho wewe ubona yuko byatevye, ku Mana yo ntibiteba. Umunsi w'izina izokwishura. Wewe bandanya rero usenga. Hari igihe uterwa n'ubwoba, tutwigira tuti burya Imana yumvise igisabiro canje. Ubwoba bwa sekibi butsindishe nyabona igisabisho wambaze Imana. Kandi ikindi naco twozirikana nuko umwana ari ingabirano y'Imana. Uko avutse kose ni ingabirano y'Imana, kuko umwana ntava umuntu ariko ava ku Mana. Iyo Mana niyitanga ibibondo. None rero mu buryo bwose umwana avutsemwo ni ingabire y'Imana kandi n'agashusho k'Imana. Hari igihe rero hariho bamwe baca barondera kubakorora, abandi bakihutira kubata mu mayarara ngo ndamwikureko. Mugabo wavukanye, twumvise yuko Imana yumva ijwi ry'ikibondo. Twumvise ingene mu bisanzwe asa n'uwuhevye ikibondo kuko agira ati ntikimvireko. Ubwoba bwaramuteye arihebura. Mugabo wavukanye, ntuhihebure, kuko Imana iri kumwe nawe, niyo iguhagarikiye, niyo igukomeza mu byucamo byose. Hanyuma kandi uyo mwana urondera gukorora, uyo mwana urondera guta, ntuzi ico azovamo. Twumvise yuko Imana ifise umugambi kuri Ismaeli. N'uyo mwana rero ugomba kugira nabi, Imana imufise ko umugambi. Ntiwihute rero ko byashitse ukamwibaruka, byashitse ukamusama mu gicumuro. Mwakire nk'ingabire y'Imana, kuko we nta gicumuro, kuko we ni muziranenge. Igicumuro kiri kuri wewe. Ego ni icamwa c'igicumuro, mugabo we ni mweranda, kandi Imana iramukunda, imufiseko agashusho kayo. Rero duhamagariwe kwakirana. Ntitugire inama yo gukora inabi, ntitugire inama yo gucumura, ariko tugire inama muri vyiza bibereye abana b'Imana. Ntitwihute rero mu byo dukora byose, kuko ahandi ho tuzosanga twicujije. Mu nkuru nziza naho twumvise ububasha bw'Imana ndetse no ku mitima mibi. Nta kinaniye Imana. Imana yakijije abantu babiri kubw'ububasha bwayo. Imana muntu Yesu Kristo, twumvise ingene abo bantu babiri ngo atawo uwahuka guca mu nzira barimo, kuko bari buzemwo imitima mibi. Ariko Yesu nta na hamwe adashika, Yesu nta na hamwe adaca. Yesu afise ububasha bwose no ku mitima mibi. Kuri aho hose bibaza yuko adashobora, atoshika, Yesu arashobora, arahashika. Turondereye kumwitura, turondereye kumwakira. Hari imitima mibi yiziziye abantu, urwanko wo gukora inabi. Hari imitima rero, iyo mitima ntiduhiye akaryo, ariko tuyurukanishe izina rya Yesu. Twambaze Yesu aba ari we adukiza. Twumvise ko inyuma yaho akijije abantu mu kwirukana imitima mibi yari imiziziye, abantu muri ico gisagara
baciye bashwa baduka kugira ngo birukane Yesu. Hari igihe bavukanye na twebwe twirukana Yesu, twirukana ukuri muri twebwe, twirukana ubutungane, umuco muri twebwe, kugira ngo sekibi ibandanye yigaragaza. Hari kugira ngo ca kinyoma kibandanye kija imbere, bwa busuma bubandanye buja imbere. Hari igihe twirukana rero Yesu nk'uko twavyumvise, kuko aba bantu bagira bati uyu muntu yoguma ngaha ibitungwa vyacu yobimara, vyohera, vyohona. Nta kubona Yesu, babona ibintu vyabo. Hari igihe rero ibintu dutunze bidutwara ubwenge, bikaba ari byo dushira imbere, ha gushira imbere Imana, bikadutwara ubwenge, bikadutwara umutima. Turondere rero gushira imbere Yesu, we mushobora vyose, we atakimunanira. Twame twitura urukundo rw'Imana, twame twambaza ikigongwe c'Imana, kandi twame twizera